Chairman. Borok chakiyogwi tongo takhuk tei bukhukrok. Tini chwngno Makhuk. Chwngno makhuk. Different khlai se kisa. Boni yagulo Muitlung pari Muitlung. Chitrabala. Chitrabala tongo de. Tamo hari phani. Tetiya Rani Jamatia, Kumari Jamatia. Yang nari. Rani Jamatia. Iya, usul ya kalah dari sini satu lagi. Tini sari jorao chwng chikonte pandani bisingo panda paimani yagulo oro jaga chwng chini bukhuk songno chwng khwtwng baklaikha je oro meeting khainai rokno are makhuk Muitlungni chini bwrwirok oro jaga phaijak jotono chwng je oro phainai borokno chwng khwtwng baklaikha. Kaisano naharmung, chini culture, chini tradition, chini kanmung chumungno chwng promote khainani bagwi chini bubagrani saktharmung bai, chwng tini ADC ni saktharmung bai, haste gwnangwino chwng joto ADC amchaini lukurokno omo hai khe khwtwng baklai tongo. Tini oro jaga bo haino o Muitlung hatio bo phaiwi chwng khwtwng baklaikha. Chini Kila amchaio kwbangma jagao chwng khwtwng baklaikha, teibo kwbangma jagao chwng baklainai kho. Omo hai kuno para kwrwi, omo hai kuno poribar kwrwi je chini TTAADC bai khwtwng bakjakmani o maliya hwnwi kebo kwrwi. Chwng joto nukhungo khwtwng sogroi rwnani bagwi chini chatiyokmung tongo. Tabok phano je jagao chwng khwtwng bagwi maya kho, o jagao chwng jora naiwi date schedule khaiwi chwng khwtwng baklainai. Agi jorao chwng nugo je chini rignai kanani risai, risa phawani no kwbangma borok rok lachijak bai kha, kirijak bai kha. Agartala hai Udaipur o thangwi chini rinai kangwi risa phawi thangnani hinkhe lachijakmani, kirijakmani omo hai bangwi thangkha. Phiyaba chwng phaimani yagulo chini bubagrani netritwe chwng saktharmani yagulo tabok hinkhe chini culture belai promote wngkha, chini rignai risa, chini tradition, chini sinimung belai promote wngkha. Tani hinkhe omo se chini sinimung. Chwng chini bwrwi rokno chwng chini sinimung teibo kuchugo tisakha hinkhe, borokno chwng teibo siroha hinkhe, aske se chini Tiprasa dopha kuchugo kamanai, omo chini Maharaj ni bisas khaio. Karon je bwrwi dophao je bwrwi uklok ongsolojak, sisaya, borokni culture no proud wngjaya, borokni tradition no proud wngjaya, o dopharok jephru phru ni uklok o tongo. Hani bagwi chwng puila o chini naharmung chini bwrwi rokno sisa rwui kuchugo twlangmani bagwi. Chwng just oro khwtwng bangha haya awareness khaimani se je chini sinimungno, chini kanmung chumungno kuchugo chwng tisalaina nango hai hwnwi chwng aware khaimani se. Hambai.